Masan, tuni lha phat pha eipeh uva Pa Pathen thangvah in umhen lang. Tuni lha mun nei ding nu hin, jani lha chun ahung seiyin. Le houin kahung le, laiya thupi kitah kaga mu le, kalunggel atong kha lheh in. Thupi hi hoi kasah in, pha kasah in, deium kasah lheh jengin. Christmas laiya chu thusei jousen nana sei diu ahitan, hijongle athah atah a kalunggel a um khat chu kaseidoh nom jin, hiche thupi mama hi tuni lha phat jong sei dingin kahung kigo in. Phat masapen in Pathen thu ngaiyin Pathen henga taona mang u hite. Psalm number 126, chang 1 na pat a chang 3 chan. Pakaiyin Zion asem phat a, akiledohsah kit phat in, keiho jong mang neiho bep kahiuve. Hichun kakam bembem in kanuijun, lei kilehpel in kipa thu kaseijui. Chuin mihon namtin vaipi lah a aseijun, Pakaiyin thil loupi tahtah eibolpeh tauve, atiuve. Eiho din Pakaiyin thil nasa tahtah abolin ikipah tauve. Pathen in thu boncha dingin phatthei eiboh peh tauhen. Pathen henga kithopina ngen taona mang u hite. Loupina le jana adimset hing jing Pakai ka Pathen. Nalungsetna kaihoiyin deium tah ho neichan uva, tuni lha phat chana houbung mite ho, nathu le nalah a kipolkhom thei a kaum ho hi, namalsomna le naphattheina tahbeh ahi ti kaheuvin, namin thangvah in na-ang kipa thu kahin lhun in ahi. Tuni lha phat hin Pakai, nangman nathu neipeh jal in jong namin kathangvah in ahi. Kakigelna le ahilouva le kalunggel kangaitona ho chan jong kaseidoh jou jipoi. Hijeh chun Pakai tuni lha phat hin Lhagao Theng deium tah in nangman hiche phat mun kahin lo sung hin neihin dinpi in, nathu hing loupi tah hi Pakai, aloupi jeh bang tah hi tahlah kanom in ahinla, keima mihing hina a kajo lou ding jeh in, Lhagaovin nangman neihin panpi in, nathu hi nangman kalah uva hin phongin, naloupina hin tahlang dingin, ka Pakai deitah Jesu mina kathum ahi. Amen. Psalm number 126, chang 1 na pat a chang 3 chan isim u chu. Pathen in thil loupi tah eibolpeh tauve, ti chu ithupiu hi ahin, hiche thu chu ahin. Pathen in thil loupi tah eibolpeh tauve, kiti thucheng hi phatechan ga ngaito leu hen. Tuni lha phat hin, nang dinga le, ahilouva le kei dinga jong hin, Pathen in thil loupi tah eibolpeh tauve tia kipah thei dinmun ihi nauvem, ti jong hi kingaito lou khoh tah in kahen ahi. Israel te hi Babylon soh a kum 70 lam ana tang ahiuvin. Babylon soh a atan nauva chu mi namdang hon soh le kol a avul uva, nasatah a asuhgenthei uva, hahsatah le genthei tah a dinmun chu kum 70 lam chu khang khat tina ahi tulai a ding chu. Khang khat sung tobang chu tia chu genthei hesoh ana thoh u hi ahi. Hiche genthei hesoh athoh nauva kona chu Pathen in soh a atan nauva kona chu ahin lepuidoh kit phat na chu, zalenna ahin mu phat nauva chu, hiche soh atan nauva kon le namdang ho suhgentheina le bol engsetna a kona agam u Pathen in ateppeh nau Canaan gam ahung lhun kit uva, zalenna ahin mu kit phat nauva chun, hapan akipah uvin. Hijeh chun chulai chang hin aseiyin, Pakaiyin Zion asem phat na akiledohsah kit phat in, keiho jong mang nei bep kahiuve. Akigel u le akingaito nauvin jong, hichan gei chu kipana dinmun chu kipha kit inte ti hi kinepna jong anei lou ahitan ahi. Hijongle Pathen in Zion asem phat kitna, Israel nam ahuhdoh kitna, adindohsah kit chun, agel u le angaito uva ahile, mang abahsah jeng u hi ahi. Achan loupi dan u chu. Hijeh chun lei kilehpel in kipa thu kaseijui, ati ahi. Lei kilehpel in kipa thu kaseijun. Chuin mihon namtin vaipi lah a aseijun, Pakaiyin thil loupi tahtah eibolpeh tauve, atiuve, ati ahi. Akipah behseh, mihem kipah tenga ahile hin, tahsa thu jenga jong hi ikipah ahile kimoh nuinui jeng nom ahi. Kinuinui nom jenga tenga ahile, kipah tenga ahile, kipah behseh tenga chule la jong kisa jeng nom ji ahi. Hibanga chu hiche Israel te jong hi Babylon soh a kona ahin puidoh a, aum uva jalenna ahin mu phat nauva kipah behseh jeng uva, lei kilehpel a kipa thu asei uva, vahchoi la asah uva, Pakaiyin thil loupi tah eibolpeh tauve ti hi aphondoh, alei akam uvin ahin phondoh hi ahi. Hijeh chun tunin eiho jong kigel ute, Israel te banga hi sohtan nauva kona hi huhdoh ihi tauvem? O, Pakaiyin kadingin thil loupi tah eibolpeh tai. Hallelujah, Pakai loupi hen tia hi Pathen vahchoi thei dinmun chu iphah tah mong nauvem? Hiche thupi iman u toh kilhon ahi. Hiche dinmun chu idinmun u hinam ti hi kigel diuvin deium tah kasan ahi. Chutilou chun sohtanna muna kona chu Pathen vahchoi thei le thangvah thei lou ahi. Israel te Babylon mite koma soh a atan lai uva chun, soh ahi jeh uva chun, mi gama um, mi thunoiya um, mi khut thahat noiya um ahi jeh uva chun, agam u Jerusalem chu angai ngoi ngoi jeng uvin. Ahi jeng vangin la, hiche laiya kona chun Jerusalem chu itobang ngaicha jongleu, mi gama, mi soh a, mi khut noiya tang ahi jeh uva chun, imacha abol thei pouvin ahi. Psalm number 137 chang 1 a kon chun gave kit leu hen. Zion khopi kageldoh phat un, Babylon twipi pang dunga katouvun kakap tauve. Mongphung chung dunga kasem jang u kakhai jun ahi. Hikoma chun soh a eihen teuvin, la sah sah dingin eigouvin, nopsahna eibol genthei teuvin, Zion la ho chu neisahpeh un atiuve. Hetphah lou mi gam sunga Pakai la iti kasah diu ham? Lungnat umtah ahi. Mi soh a atan lai uva chu, asem jang ho jeng jong panna um talou ahi. Mongphung chung dunga kimoh khai mai mai jeng ahitan ahi. Hiche laiya chu mihon nopsah le eltolna aman uva, na Pathen lau neisahpeh uvin atiu jong chu angainom uva, ahijeh a chu eisahpeh un atiu hilouvin, eltolna a sah sah ding le nuijat semna a man ding ti hi ahi. Hijeh chun mi gama keihon iti Pakai vahchoi la kasah diu ham? Jerusalem kageldoh phat un kakap tauve atiu hi ahi. Hiche jeh chun eiho jeng jong Satan Diabol thuneina noiya, Satan khut noiya kihen oh dinmuna kona chu Pakai lenggam kin bol mi ho le, Pakai lhacha ho le, Pakai mina limtah le kipah thanom tah a kiloikhom ho lah a chu ivet le thangset set le, ahilouva le deichat chat um kisa ahi. Ahivangin itobang kilhanom hen lang, ahilouva le Pakai lhacha kimangcha Pathen mi ho, limtah ho jong chu imu a jong kipah chat in tin kiot cha lheh nante. Ahivangin idinmun chun soh a, chonset soh a tang ahi jeh chun, hiche lai lah chu itobang kideicha jongle kivahlut theilou, kipang theilou hi ahi. Ajeh chu Israel te, Babylon te ho soh noiya, thahat thilbol theina noiya, khut noiya a-oh bang uva chu, eiho jong Satan thaneina noiya, abang sum le pai, duchatna san, sum le pai nei le gou soh a tang loi, abang ju neh mot chon ham, khamthei soh a kihen oh a pot theilouva oh den loi, abang jonthan hoi soh a tang a, adinmun dei umlou tah kisa, aman jong dei chom deh lou, phasa deh lou, potdoh jong nom, jalen nom, houbung mi ho lah, Pakai lhacha ho lah le Pakai vahchoi ho lah a pan a Pakai vahchoi ding jong nom, ahivanga akihen oh na khauvin ahen oh jeh a, hung pot theilouva, adinmun a oh den loi Christian te lah a tamtah kium ahi. Hichun hiti ho tobang chun, Pakai gam chu, ahilouva le Pakai mite lah a lhat ding chu itobang thanom hen lang ngaicha jong, ngaicha ngoi ngoi jong leu, galha thei talou ahitauvin ahi. Israel ten Babylon a kona mi soh a atan lai uva Jerusalem itobanga angai vang uva, adinmun u chu mi gam hi thotho jing nalai ahi. Hitobang dinmun chu Christian te jong mi tamtah idinmun u hi, hiji ahi je. Hijeh chun hiti ho tobang dinga chu Pakai in thil loupi tah eibolpeh tauve kiti hi umje umlou lai hi ahi. Pathen in thil loupi tah eibolpeh tauve kiti chu Israel te dinga chu ipi ham itile, Babylon soh a atan nauva kona lhadoh le jalensah ahi pau chu, amaho chunga Pathen in thil loupi tah abol chu hi ahi. Ahile tunia houbung mite ho lah a, tahsan chate ho lah a hi Pathen in thil loupi tah eibolpeh tauve tia khut benga kipah dingin ipi ham? thil loupi tah eibolpeh tau chu ihet chetna uvin. Pathen in thil loupi tah eibolpeh u. Bible chang khat gave kit utin. Thuphon bung 5 chang 1 na konin. Chujouvin laltouna a toupa khut jet lama chun, asunglam, apolama, alangtou a kisun a sinkha, na sagi a kisinkha lekhabu khat kamun ahi. Chuin vantil hattah khat kamun, ama chun, hiche lekhabu hi phonga sinkha na lhamlha dinga lom koi ham, tin hahsat tah in asam len ahi. Ahin vana le leija, leinoija lekhabu phong, aphong thei le ave thei a koimacha aum tapon ahi. Chuin lekhabu chu aphong ding le ave dinga khatcha jong akiholmo jeh chun, hakan kakap tan ahi. Hichun upa ho lah a khat chun, nangma kap hih in ven, Judah phunga keipi chule David jung chu, hiche lekhabu phong ding le asinkha na sagi chu honglha dinga ajou sohsa ahitai, ati. Pathen in thu phatthei eiboh peh u hen lang. Mihemte chonset soh a thuhtah a thina dinmun a akihen nauva kona chu, alhamlha ding le apuidoh ding le ahuhdoh ding chu van le leinoi a kihol in kimu jou tapon ahi ti hi chu. Hiche sinkha na sagi chu ahonglha ding le ave dinga lom chu, van a, van mite lah a jong kihol in koimacha akimu jou tapoi. Lei a jong kihol in, lei mihemte lah a jong kimu jou tapoi. Leinoi jeng a jong kihol in kimu jou tapoi. Hichun hakan kakap tan ahi. Iti bep lungnat um hitam na. Ichonset nau, Diabol thaneina noiya ikihen oh nauva kon eihuhdoh diu chu kihol a van le leinoi a jong kimu talou hi ahi. Hijeh chun Johan in kakap tai ati hi akap ding mong ahi, kalom mong ahi, lhaset umtah, lungnat umtah chu hitan ahi. Ahivang hiche lai chun upa ho lah a khat chun, kap hih in, David junga konin keipi bah an kai, ajou sohsa ati ahi. Hiche chu koi ham tia le Jesu Christa vana alaltouna le alaltouna von jouse sutlha a, leinoiya nang le kei huhdoh dinga Bethlehem a mun nempen a hung pen hi ngaito teng ute. Hiche tu masang Christmas masang, Rechibang lou a voi khat vei, Rechibang lou kona lang kahung chun, Haflong a kon hun sumo a kahung touvin, lampi a kalung kagel, kagel a le, Siplim lharau malsomna chang dingin, in lhana tulsi mo, o ka roulhu mangtha. Kalunggel a hung khoi in ahi. Siplim lharau malsomna chang dingin, Siplim lharau chu ipi hitadem? Tuni hin ngaito te, Pakai in, Pathen in eingailut jiu hi. Tuibel a tui kido a, adim phat na hung lem, hung let a. Pakai in, Pathen in nang le kei imacha hilou, michonse a dinga thilpha neocha jong bol theilou, tongdoh joulou, hitobang bepseu ihi vanga hi Pathen in eingailut jiu hi loupi dan chu. Eingailut behseh jeh uva chu, hiche ngailutna lunglet chu vana kona hung longlha a Bethlehem bong insunga hung longlut ne. Hiche chu nang le kei Pathen in eingailut jiu hi ahi. Hiche malsomna, hiche Siplim lunglet, ngailutna lunglet, malsomna chang ding chun in lhana tulsi mo, o ka roulhu mangtha. Pakai henga ihina le itahsa ilungthim pumpi ihinna hi lhandoh ngai ahi. Hiche chu igoulu ahi. Isum le pai, i bank balance ham, i gari ham, i inmun ham, i loumun ham chu leiya dingin igou hinante hijongle, hiche chu igoulu pen hilou ahi. Igoulu pentah mihem in inei u chu ipi ham tile ihinnau, ihinnau hi hi ahi. Mihem tahsa hin thil jat chom chom min tahsa min a mu thei hiche tahsa body hi aumin, hi mu theilou asunggil jeh ma ivetna le, se le tha, se le pha hettheina aum kit in, hitichun ajona asungnung pen a hiche hinna hi um ahi. Hiche hinna hi nang le kei dinga igoulu pentah ahi. Hiche goulu pentah Pakai dinga ilhandoh thei phat phat le, hiche ngailutna lunglet kal, hiche Bethlehem a hung longlutna, Calvary a hung longdoh a, hiche huhhingna na eihin tohpeh joupa malsomna chu hiteng tah chu le bou chu nang le kei a hung longlut ding hi ahi. Hijeh chun tuni phat hin lunggil tah in ngaito hitin, lunggel in ngaito hite. Chuti louva ahile, mo maimai a, chemang maimai dingin thu ho jong hi um le pam mai tah ahi ji, ahi ji. Hijeh chun Hiche ngailutna lunglet chu tunia hi eiho jong ichan u ahita ahile, hiche laiya banner a kitah, tu Pathen in eiho dingin thil loupi tah eibolpeh tauve ti hi eiho dinga jong ivahchoi lau hung hi ding hi ahi. Amavang hiche chu phalou laiya, chonset soh a oh nalaiya, hiche a kona chu phat kijen kom kom le houin kakai jep, ahilouva le chonset soh a tang jinga, ahithei kom kom le soma khat gape jep kit, ahilouva le chonset soh a tang jinga, ahithei kom kom a ahile houbung mite lah a galha jep. Hiti tobanga chu kal, ipi ham, aphat kisuh toh, aphat toh dungjuiya hi, iki adjust maimai a Christian hinkho che ihi kha ngeingei a ahile, hiche thupi hi eiho dinga um jeh umlou hi ding ahi. Hijeh chun soh changa kona hung kilhadoh, aumna ding dol agamsung ahin lo phat na, akipa behseh jeh uva akamsung soh uvin kipa thu bou sei ahitan ahi. Lei kileh pelin kipa thu kasei uve atiu ahi. Hijeh chun hiche lei kileh pela kipa thu asei uva, Pathen ahin vahchoi uva chu, avahchoi nau ocheng chu, tunin Pathen in eiho ding thil loupi tah eibolpeh tauve ti thucheng hi hung soh joh ahi. Tunin jong Christa huhhingna le, Christa na dinga le ka dinga Bethlehem a alaltouna, avon jouse, aleng hina jouse ahin dalhah a, van miten jong leiya ahung pen ding hi it uvinte. Hijongle, alaltouna mun ahin dalhah a Bethlehem a nang le kei jeh a mun nempen a ahung pen hi, hiche ngailutna lunglet chu chonset soh a kona ikilha ong nau hi ahi. Hijeh chun hiche chonset soh a kona ikihen oh nau tamtah ho a kona hung kilha ong a Pakai dinga hung kilhan thenga ihi thei uva ahile, hiteng chule hiche hi eiho dinga ivahchoi lau hung hi ding ahi. Hiti ding chun Pathen malsomna thah chang dingin, Pathen in ibonchauva dingin hiche thu phatthei eiboh peh tauhen. Amen.